Mheshimiwa se tingakitia abwangu yo tonyare koba toko enekia korora okungusana na kwanyare koba gokoba ro kwa gisiasa igoro oyo gocha gwapisho kwa president goso oyo nyare koba kuirorerwa nabo igo utangaso kuira gwechikura cyo muiroro cyo umwako oyo iga sekitari 25 ne mucyo umwako oyo mutinyo nyare koba gokwera Uhuru Kenyatta nasani egotebanga onyo uru auchi gwapishwa na barabumba cyo nyare koba gwapishwa muteneri gwo kubwatana kwa Nasa Raila Odinga kumusana no kuiga ngoreta koro gutukanu mona asumu akiekura okugoganetie anda kwanya ko ba kuigwa nkigere nandi nkikere gutukanya ko ba ko ba nyuma akaro musano ko yana tonya ko ba ko baro ibaganiria umeshimiwa tawan kabisa kura tawan akobi ndiye mono soko ndangiri charaiga nchukua nente nchukua maoniane ndo mwana siasa kuruhusi ntingo kulecho tundu mwana siasa Kisi County. Amangana ikuwa bulina mwana marungi sana kiagera chikule cha presidential cy'umwaka uyu cyaletire ubututuka n'ubonge sana cyaletire ubutayigwa no konge cyaletire uncertainties net problem chinyinge chikule kira chikogenda kuirurerwa ebintu mbiarengo abana batari tigete ngambuya bire akagera bagakana antu kule kintu tayitwa kantu chiro leru bintu gite bitara kibitara change ikero bakana igo bali bane baro bakagendera ahead bagataba lichiko bakabwata lichiko bagataba nga lichiko lyatabire nga within 60 days ya chikura chiko kabate betega chikura chigakorwa chipat sinke chigakole kura echiri chikata kole stai abane bakairusi orom no mheshimiwa Raila akirusi ase chikule cho kegere garo chigata was not going to be fairness eke rusi ororo barauba kegena n'abantu baye bana sabakegena kabisa ngabano ntu kuranji politiki kuranjiyo ikiagera abantu bali gupingana kabisa ngenteke bali babete iguru babere aba bali gupingana ngenteke bona kero ukabere rusiri ono bakaranga ngenteke ngeko nyakoba at the end of the day kero chikule chakwa Uhuru Kenyatta akawa declared nga neroira kera aba declared babe krebina wono bire court bagambe gonere binte ekere bine biko gamba njeri tangane kabisa yongora atayo abajaji nga babenya side tangane ko sabanya saba konye aba guide through on what they are going to do in as much as bakuri living to beyond biko legal issues just bali na moral issues na chocho bali no mwananchi bali ne nse ito bali ne national anthem munki agoteba ngatuwa ndoto love peace and unity bali living the beyond skero bali mama ko lichibu diranyana gukonya ensei kiagara lichibu lyabo is very important na liligo cross Kenya go selite Kenya igona barabwo to basabenya sai bakolega singi abantu bonse nse to abo linga kemoranje sabera abantu abatu ale kabisa wisdom ili kuruwe sinya sai babe mna Solomon bakolega singia ikina wana atebirego ose kulire kabisa igo konyora ng'abantu ba Jubilee bali determined jinga na ande bege netenga barabwo at the end of the day abo bako declared nga everything was legal kwa waru presidency by Ruth Mwini ukulili abana sa bate ambali ko organized egente kyo ekabate ko organized egente kyo what that means it would be problem when sana in case after amatuka hele ye case bate birenga no urukiana na bana bako kwapisha on the other side ona alikumuli the Catholic Church chamo kabisa abara bakabwatisia batuwa wa NCCK bari batebete NCCK batebete ngatudiga ba create chigasi abantu abo opposition bakora baye gwegasi meyo prime minister arabu ntubata babande bona bachire the Catholic Church nero ya chamo ekero Catholic Church nero ya chiramo nero tigeche atotebinga kero bona manzo bakurugunga arbitrators nabata kire bona most kwanza wende wa arbitrating and take even before chikura itaya kora bata even before batara declare nga gose president nero go president ya gendere no yunda chiwe swear in ikira tuwanye up to that level utocho kutwara what we call chaos and correcting a bad situation is not the best yono nje gongo sabanga bali ba wale wishers bantu to wate diplomats to wate bantu well wishers to wate chikanise chichosi bono kama out let us see what you can be able to do chikanise china chirocho musabenya sai bakong na nuna masabo ino mo sabai kaigoro igo bono utokonya bono this time
a time of need because togete Kenya esikobesie because nyambo no to asali chinga chinyinge paka economy ya chirense asenga kietambe ekero gende tukwanda iga achinga kichiga economy ya kubaga kugenda nse kwarigirira chinsemo chonsi muna abanyate ko bakwererania ensemo ya opposition nige boyo ekongetie okutenera kwa bukore bukong baigwa nsemelia egotebekana kuba ya Jubilee nero nigetenete bukongo tebanga Raila nanya ko anyuru na choretwe kuba mu president bene bono ekero tukuriki abantu iga bakuru kwa babwatani achinse cheisiko andakentia mochiwa no muraiwo kubwatana kwa nasa ngamba bete bagonya ko bagotebanga chikurambe yachiagetu abwa sobo kongwanya ko bokweneki ukobaro mbi chaki usenki bono gekagiri guchinya ko baga kobaro asugo chikore tamu gusugo chikoyana leto koyana se okubwatana okuiga wa serikali ntonyara ko batokorera oko esegi gochimutu hiyo nitete kotebaga nkiringa Kenya yere nene kubwa Uhuru yabe nene kubwa Raila yabe nene kubwa NASA yabe nene kubwa Jubilee na kubwa 20 asenye njenge ntekabireki ndotagete dunkanye suke bosio tiko mata so machi ngani ngwenda ko president uzini ngotabe president one senge nchomo kusana no yo bahire njiko nalgo sabangi ngenteke balgo kubwate so boamo abantu abago to bwatania go bale go chababe kabisa bache kabisa watu bwatse ntu abantu tole se ida ntu babwatsi kyagero maite group ya mugo se group bere nchigo cha shake go konya abantu abwatane amune ntu nya bakenya to kuimukere igoro to chake was for that onya bakenya kiro muntu ko genda ogenda sema aina ntu cha ko Pakistan kiro muntu ogenda se bone to ikire sto genda ko Pakistan to ikire bone sto genda ko ligia a solution muna bakenya ekiagera tusukuligi solution muna bakenya kutekuligi solution area iko involve abantu bonsi to ara kendi temperature because at the moment muna tolega temperature chirigoro kigima igo erega sien kongu kota bya abantu ba Jubilee na president Uhuru Kenyatta nere abantu bali bakumikanga mulerire kabisa momo debiga gakinere tiganche iranie nkoronse ikiagera gata gitatige legacy engiyaga iga Kenya igata gitenere akore gasi ere ngororo nere tachi ko balenta stress chinyinge on the other hand Raila nere gurwaniare indongere krotia gurwane ntogo support sana ikigia IBC na IBC yebende ko independent kabisa elinde to manyanga umuntu bu ga bu fair no yo bu ga bu fair one singe njo to bwa the gray areas asakuru ko IBC gonga Raila nere na bate point kyagara ngako bolinga ngiye ko gara IBC bate bange tebu yaba clear ebintu mona bate batigu ne court one kera ko bolinga bine na bate right yo ko bol nene na bago feelinga iyo ngende krenje gona iberua ono mate kero fairness sita iyo onte yo tate kwanchira nanga ninche nabu osininche ntabu nande ekera tigete ko ligichikura cha 2000 cha 26 October igangete chikura talinga gangete nga estali bantu bana bakotanga taske ko to sta kora cake igangete senge ncharo chenga there was no level playground akaranga nye fairness trikorra kana buya sa IBC ngiye ko granda participate segenteke njiko bashemuti akachaka goturwanda ikona ne kotabana Raila ne kurwanira atugwanira kabisa lakini ngotebanga kibako nyokuturwanira tubarwanira batumye system chosi lakini baba sotumia violence because ndutagete tolusi bintu byeito anze tukolusi bantu baito na bantu baito barabutika baba understanding toka map tuso kutwara kero muntu stand very strong na batu are stand very strong at the end of the day ini segi abantu baminto tutwara molembe tokolega seto pamoja tubwatane asenchire yemo nande esenchire ngia tusukibusu akintu ngiranande tonya koba usomo na inchuri skogalia aganete onyara koba komenesera anda ko manyibwao ono banya koba gote abuna nga okunsa nanguchinya koba kwewete okubatana kwa nasambata betenga nga mulembe turi gushikira koba baro onye oboene mburi guchina koba baro eki kero kiriria nko bakiruna negento yuchiko gosia omulembe bwense mono igoro yo kunsano kwa gisiasa akero batebanga if there will be no peace without justice eki yakero mundu bumuna injo ke waida kera uketegerera negento yuchiko segeta okunsana na sense ya Kenya gusichise umanye tekero misunderstanding yero
mutai wana netinga ngati bintu bikwane utsibosia kero motara ibwana ngorora mole none kero ba wako mupira nono mupira bwoko egere farieta ko netinga sia yengia na mokora ngabantu mukorera bale bakurwana at the end of the day because sometimes ekero egento ke gocha muneke wana ke gocha bagotebanga onye egento ke ka wanye bono arai ouru ujugwa pishwa igonga naba bane ba pishe go se piste borro you want what that means anything can happen tokunyara goteba what tia tokunyara gutanga abantu bane bale ba react in different ways because abantu tugate you bale from different areas abandi bale ba kurwa abandi bale ba react very fast abandi bale na bagocha koiguga ba chakre react sometimes nonye leadership ya nasa itabasa ko bate to control gose onye na leadership ya Jubilee ita to control so singo tamaiti how people will react to want to avert a crisis yake mapema getara chikoba tubwate chinga chisaine kabisa tubwente kokorere gasi ama tukano ekarama ke bamindira kinale kolera na kingo kuranga abantu bali bakorugunga arbitrators banchiri go arbitrate bali barabe listen to by both sides now one to come out straight bakore gasi yo batokonye gasi yo in every way nande ntagete komentanga ekanisa tumawase kuwa bana nya ya betanga ekanisa ya ite kaba mingi kaba patisani abana bakebe kachipati kuchi ana abana kucha bona kira yigire story ga we are looking at you kiani niwe kama akolo ma tutori to cross river Jordan to suke bosi go se Kenya lero nya ko bendia ekero kugire liboronge igoro yo kumusana no kuyiga kego na economy ne chinga ki chonsiga abakenya banyako bagweso yenase uruchi campaign gocha nenga kiyechiga mbose mikyura ruwo chiase abarayi abagunyara ko bakumusana muno uchiase uchumi itonya ko ba andake ko sto uchinsi tuakore chikura enga kintambe kwa salitanga ni enseje ito ya bere nga chikura to bole china ntwa chake jinde miaka yonsi tole in the campaign mood one of this time ya bere wasi kera to achire campaign mood for so long IBC nya bakore gasi aba ya lenge clear and clean and square kanga got this kind of problems yo IBC they went to go bear the biggest burden even the biggest to kwanera ikigara na rete bahange to biyaje be koronge ore kanika bisanga results chire clear na keri to clear oni singi jike go tuatua ri problem ene sana na economy nani munya ko manyanga abanda abari in the leadership barabungu nyara bale abaku survive even for so long without the people are managing the businesses abantu bachane kirimono n'umuntu uri omoke umuntu uri kawaida ukonya kwirigeri here and there igabwati problem sana kiagara number 1 no kuri go ko ko ekero muri in the campaign mood kirenga kibono mukonya ko ende TV nga kero muri kero mwana ko social media nkikia beire nikikendrete uncertainties ne binte binge iyo ndege ya factory economy so much although for the past 5 years the economy has been going down even if to what the record sigo te abanga ne fair lakini economy ya chirense muri no net construction to bwata oje no nyemusiga no construction to bwata abukuri linga chiakeire sana abukuri linga chibasa chiakeire sana sime buku biashara biakeire sana igobona banda abanga gasi kabire gutoita bale no muntu mokene rwo tukulumia most nande sto ikire boniga paka none sto ikire mwe buli none serikali yonse nene kora kananga ya umire ikigara chibasa chiatumeka no koirorera chikule chine chinyinga sana ya ikira sigete paka nande nyuwe tenga minister ya finance none agenda nande chikuru giche eurobond nande ngawaje gutumia in Kenya bakonye gutubeke sama deni igo nye mulgere tuya ense ya ito is sinking so the only way to rekonye no gochamo tutware serikali ya museto abantu abachamo bararagamba after all Kenya ne ito abantu 20 and it doesn't matter ngani moyo romo gambi ngenteke netanyo rubora yubuya kero kwanira igo ababwatani eba okubwatana kwana sana bo igo bali bo kubwatana gwa Jubilee kolengana bali ba Jubilee batebanga uhuru na irete chikura no bo igo bali ba nasani ba batebanga raira na akire chikura dotiga achikanya ko ba achiko njibali liga senjerera erendonge bono bantu kioro chibara chikunyara ko bakwangoya uwo chiko chamo koiga kugera aseri chiko bagateba nande ngadi faranda mubake chiko bawo lichikeliga oro yoro chinduru chikuira chinga kitintambe na sogo chigweso inande na sogo chigo chenjiri chiko tora twara umurai tora twara emerugeri ende yonse kunyara ko baye ko ene kyanga emerugeri ya serikali na magendera yanyiri ko bagakora asenjere endonge
ntuma tenga gocha no gutwara na serikali ya mseto nigemi yetu kama chikakole a change one ke mwaro dringe nsengo ya neroche ono moko bwatiri chiko otige sege ko wenda roche this one really ukinjera eligigwe muna last time twaroche problem ke Kenya 2007 2008 tukamanya kwenye tiga ikagenderera bakabantu baitu bakakwa bange ekoroba kwa bange omwali bagacha kubeke constitution kando bakamenda ichiko indiri linga tukowacha kokonyeka ona bakenya ke tutayikara santu tweka tokonya ke gotuganyete turwane segi abantu barukurusiko bamaye gotokonya gemi tinga bakenya ntuba democracy isaine gusentura ikaste ubweterera ento akonya se problem tugata ntubase kutalera lichiko mono because tutarera lichiko mono kutura diroje tubwena ntukuligenjera yo kwakonya para wasige ntugete kego banyene national accord yende nande era tubwatira akego turara roseria machikaya kiagere at the end of the day Kenya yebweta machiko nonyene gerese yira abe gosekendikira abe gucha ogosio geta abe kija engaki constitution te gogo ko gwesere to konye kira monda go constitution te ko mobokia abe moyo one because of that tucha kurigire on legal issues and ikina kiagere tibirina na sabatari ko bwana ikiagere jubijere ko on the legal issue what does the constitution say abe ko boli this wali go kirenga na sabata baligire morality ligire ya IBC na ko lebintu bia one at the end of the day ama chikaya there is so much confusion, so we need to be assisted. No man do the law society of Kenya. Imoke regoro to Kenya. Into the various institutions. Imoke regoro moto Kenya. Ama teka bakire na togo kiraiga. At the end of the day, wo kiroko ngubwate a price that you pay after that. So we are really praying that it doesn't matter. Inga kine benke nebanga mwasali jinga tugete yetali seli chiko semara siga tugete kekura to Kenya go se parliament nero. Te go so ro para to Kenya in one way or another, value system or a way of being assisted. Since it was possible in 2007, I am sure it will. In 2008, I am sure it will be possible this time to do something. So, abantu baito, let us not shy away from looking for a solution. Let us not hide behind the constitution and behind the laws of Kenya. Okay. Ekyo mwelio andake usekendoraga niko kwana gucasoro ngore turaranji kunyara ko batogukokora umurobiri yiga inkereke yonde tegote aba egente ke monte tego concluding kole litangani tusabere seito batu bonsi eli yakabere tegote aba iga a community yetu ya Gusii twarone kanintu bwatisto tenene abantu bagusi abandi bale no le nasa tali nasa pi dale nasa nande gata ni nimuna ne fancy goro na leadership ya na sele ge gete ni ne fancy goro ke ba kwa na nyem people's assembly tu na ko ba kwa na kende ikini ndo to kumet sana nga ikete ni uchi na bantu bali jubili na mara ko nya amba bali ku kama utre ba kwa na mara bate ni ne fancy goro in fact ne chi debate ji kra chi ko korumono aba usiyo ko nyora bange aba bali leaders ya batocho wale ba ku bacha bakonya kuebacha matake dikorre kanesi batene in exactly batake to on the good side so go behave kabire as a community we shall lose many things because at the end of the day montai ojo to take serious abako ligikora china ne chi goro bako toligereria baranga kisi ene community to abeshwa kiagara bale neither here nor there gose baba here and there igonde demune community ne jengo basabanga e community ya Gusii to ibuke rigoro na into to a farm to make a decision on where we want to be one buku ya gotebanga tenena imara either obe cold go say obe hot tali yoko bakatika tuna to konyo go biye kabiri leadership ya Gusii imukire igoro then moto direction moto tell what we are supposed to do mo go kira muna mukirete you want to understand thing ni kigega na rete ono to beke buya as leaders jana kitu abachorata because we give you the sovereign power ya ito katu aba pawe yu elinde inwa manyere moto represent na moto kwanira mangana nangani ni wono mwato fafanuire ile buya to understanding ni kitole supposed to kokora mwantu tegende mwanyagitinge nigo tuka sangire chinkwana ase mu rubule gwenkwana ya mene kuroye mwanyagitinge no chikiro cyo mu Gusii tonya kuba tukwana mangana manga atari make tonya kuba togosemani igana alia ekero ringantu ya kuba tukina ni muno mu Gusii tonya kuba tukuywa mangi kwanyore ngendo yo gosemia aye muno mu Gusii boyigo rwachunira kuba koregas le Roma mbya na yugacinga gicinde ngento gosaba no muleme na boyigo tonya kuba tugusira nase kirenchera muri tane nche Gilbert Kobi mwanyagitinge na ro chigekero cyo mu Gusii.